To guys, hingke naidi, sikok phaiwi ha sogwi kwlang thangmani. Naidi. Toma hinwi sanai, emon obab wngwi thangkha ang. Mane chini nogo borok berainani thangmani, hingke just mobile video nailai tongkha, prai 11:30 time o. Hingke jokhon borok phaikha, hingke sikok khai nok lago, mane ha kochogwi ha chongwi manwi rok toma rok rutugwi jugagwi tongo. Hingke borok jokhon nokphang rok phaikha hingke bakhlaigwi thangla, hingke mangrwkliya borokno bo sinirwkliya, naibaidi. Waisa se jugajak. Hingke togla khe o yang sukhiljak. Togla? Togla mangnwi. Ani o ruwa, aste jwalang o juo. Oi nung nalai, ang behan nalai hinchi hinya. Togla se sikang nailai le mano, o ru nung ko. Naikhoblai tama bo. Osa hako songna o joga. Aste jwalang o sukhiljak jawa. Mairong kari khna sikang, mairong kari bege tarpore se yang o togla no sikang manse. Hingke chwng phaika aska. To sinai bwlai tama bo, o jani glang, glang kheno tama. Ma hako sok mane. No tongma no khai tang se. Mo waisa se jak. Oh, waisa se klai jawa. Mo bai. Tang bai de. Oh, waisa se klai jak, hingke oi sang chakya ska. Subune waisa se klai jak. O hachongnai kona go. Kuno se chabi mangliya, mane imo i borok hingke se sirwkliya. Ang tabuk se klai man. Mwkhang rok toma rok nukrwkliya, nukrwkhe chakhamung. Baire ge bumang khamle. To bege dajak. Thung bege waisa, thung dajak waisa, rong waisa. Oh, group ni dajak. Hingke mairong, piyaj, somoso joto kisu borok tikhlai laiwi thung jugajak. Tamoni hingke nokphang rok phaikai manglaliya. So poja bag bai oyang nok uklago no, nok uklago berajak. Norok sopai dress no askandi mane. Lak tong hamo, waisa tok pina, sas tong hamo. Omo khe togla. Togla khe o ya hago bisingo phu ya. Norok chongwi naidi. Aswk jora khiye mo hai khiye ha chogwi, sabul bai ha chogwi, ha chongwi kwlang thangmani. Hingke Sum. Muso. Da. He, ang sum na bo. Mo balai, balai nai man sum na bro ska. De, mutro sai lekha ro najak. Mutro sai. De, mo bukcha bo dajak. De, mo bukcha bo dajak. Bo bro balai nai ska. No muso ro klang ni se ando songnai bo. De, muso sunui. Klang ni kam le. Emo khe tini tubunani, emo khe o burbar ni chuni bo lajak ba. Joto ses thung dajak, mo pino thung dajak mo. Tuma jor bru bo ba. Waisa ko dip khe. Mairong khe nogo noni mo jasuk tona. Asuk. Jai suwa, rung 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 rung. Ara kisi khe. Joto tlang bai rwkhamu. Je sukri jang mo joto de. Godrej, Godrej waisa khulok, waisa, waisa se pherjak. Hingke risa kung sa su sarna da gidi gidi. Ai khe dajak sito, doma khe. Bukcha bukcha, ta khe dajak. Ale bai se phaijak, o jang omono nai se bai phaijak. Chapi bo tubana, chapi maya na, sikap thung maya na. Ya, mane mo mane ekbar ya, duibar ya, buini otai bo hai kheno wngjak. Hingke tinini horo kai irwgo phai sopaikha. Ma o sang phasa kokra se kai, sang tarpore se yang ngo chokra ble. Mo chokmani karon khe o wngo tong ble. Khai khe nunai, oboni se. Aba tongo, tongo. Thong jute chokliya ble bro. Yang je chuki o ngoni tola machani tola yete chokha ble. Ite nukya. Khel khai jiya ko bujle. Current bo kwrwi khai. Mobo chokjaknai de. Imo chokmani se bolte mane mwtwi khai aswk clear ongsolia. Hwnkhe yang busugai pura click khra. Omo pura chokjak. Imo twi khe mane, imo twi o mane tokla berajak. Iro tokla bera mane se mangnaliya. Kwlangkha mang ar kisa. Mane late wngkha hwnkhe tokla mangnwi tongo. Se tokla rokno kwlangwi thangpikha mang. O hakor twi swklaimani se mangrwliya, mane swklai swlaliya, nokphang phaikhai kwlangwi thangkha mang, mane nokphang phaiya hinkhai kwlangwi thangkha mang, nokphang phaimani bagwi swklaigwi namaliya. Sabol bai no chokgo chokmani le. Sabol bai no chokgo, bo kwrak borok bo. Sabol bai chokmani. Sabol mara. Sabol mara. Sabol mara da khai. Mo khai sabol mara ha. Imo khai jare baire de. Irgo phule berajak. Iro breng khe berajak nai ra sabrajak no. Aro khai mo budu budu khe kisa kisa chok khai no mo ru ru wngo ska. Khaklai na aro so. Naidi, ehai khe bipot khaiyo, mane ehai design khe, mo hai khe kaisa kwrwi borok se. Tini thang. Mo khe bolong. Mo Baibin sora. Mo tini thangkha na. Juga jagna bro, irgo kaisa bekti jena. Irgo, irgo berajak. Isu berajak. Ei berajak akhai. Bole bo naisi nai langya. Oya hakon se thangwi chuprinai ga. Angka tongro angka tusrugo berajak. Tong do tong khai ekdom irgo. Je irgo berajak de irgo. Acha thap wng jawa. Irgo o irgo thap berajak. O khaja chagani bagwi. O khaja no sutai tongna kaisa kuthukna. Hingkai. Hingkai yang borok khorang chwng chini khorang kha chini kharkha bole. Ahai borok jodi tongmalang khai thangwi thangkha. Se tongmalang khlaiya. Kintu manwi khe already thung tikhlai pijak. Ready thung tikhlai pijak. Godrej lai kono khakjarok le khakya na. Sule khakjaya matro o. Manwi se sabrajak. Manwi khupri nai mani phlai rang nai mani rang. Rang nai mani. O mo ri kwtal o genji kwtal o ri kwtal borok sot sot doni doni gwnang nukhungni borok rok hinkhe khogwi phung mwchango, gwnang nukhung rokno khogwi phung mwchango, ai mo hai kwrwi borok rokno khogwi twma mankha naidi. Mo thung khupri paijak no. Ri kwtal rok twma rok thung tikhlai paijak rwni. Tei mo khe already mane poja jugajak, but mairung wngkha de maswk no total o tongmani mairung maswk, hinkhe borok mane kwlang swlailiya. Imono muthung imo torok suda se rwgo bag gwdajak, amo khe phataro berajak. Rang se naijiya. Rang nai wng do se. Rang nai siya bro. Godrej ni ajak mama ni. Ano ri rok khokhe nai skade. Uskang 3000 kwmango tok tok sa ma ma kha. Tei mo rang rok to mangnangliya imo. Wngkha bising dajak, ri bisingo dajak. Tar mane kunu manwi se mangnangliya bro. Tamo hinkhe mangsla langliya. Imo tok khai oro bro, imo tokla. Oro. Bising la haga bo gidra hani por khaliya khe. Jase mwtai rok ring khomani jitna. O, boga ngo napchike sala, age rangsa o. Rigo thung khasijak. Piyaj rwsung jak khasijak. Ganja boyom ni se laya, o bukhuk no tala khangbo. Yang khe twk rok le kwrwi no. Twk le kwrwi. Twk le bo jang twi nogo alu mamang. Rumdi mane 11ta, 11:30 se time o. Hinkhe borok hai mane mobile video nailainani hinwi thangjak se nogono, dogan nogo. Hinkhe phainai phaikhai mane nogo phaikha, borok nogo phaiwi yang haikhe nukphaikha, hinkhe manwi rok to mangsla langliya, borok sopaikheno khar thangkha borok. Maximum borok dui jona nongnai, kaisa bai to aswk mane sombobya. Godrej rok tongma rok thung khuprojak ri rok tongma rok manwi kintu mungsa bo mangliya.